Yua anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ayŏng Jrai New Free mơdah kơ ană ƀôn sang ta grăp hrơi mông, kiăng anai lĕ mơi mơthưr. Mơguah anai lĕ jing guah tơjuh kơ mơi mơdah anai 6 mông. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa ah mơi hơ̆k mơak abih bang, tơlơi mơi tui duah sem ayŏng adơi hmâo mơit kơ tơlơi mă bruă kơ tơlơi lŏn ala, kơ lŏn tơpơngư, laih dơ̆ng tơpul Yuan hmâo iâu kơ tơpul mă bruă mơ̆ng anih čar rơngiao. Kiăng pơñen kơ lĕ lŏn ala. Yua anŭn tơlơi pơñen kơ lĕ hiư̆m pă arăng kiăng ñu tui duah lĕ arăng jing arăng mă kơ lĕ mơ̆ng tơlơi hră mơar. Tơlơi ñu iâu Hiệp định tại Paris. Anŭn tơlơi hră mơar Hiệp định Paris mơ̆ng pă hlơi thành lập. Tơlơi anŭn yơh. Abih bang mơnuih lŏn čar. Mơ̆ng Hiệp định Paris lĕ ñu ký kết, ñu ƀuăn krơ̆ng hăng tơpul djuai mơnuih. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ anŭn lĕ wơ̆t kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta pô. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi mơdah kơ mĕt wa ană tring ah ƀôn sang. Kơ tơlơi ih ƀuh klă, kơ tơlơi Hiệp định Paris anai lĕ, kơ tơlơi tui anai hră anai ih ƀuh lĕ hră jŭ anai hră phŭn. Phŭn gŏk ñu anăm anai hră sô lĕ. Tơlơi anai mơi brơi ih ƀuh hră anai. Rĭm čar ñu hmâo ký. Kơ tơlơi anai ih ƀuh lĕ chữ ký anai. Ƀuh yơh. Tơlơi chữ ký anai lĕ tui ƀuăn krơ̆ng tơ Hiệp định Paris anai lĕ. Abih bang kơnung djuai lŏn čar ƀơi anih, ƀơi guai ƀơi anih dih. Trung Quốc, ƀôdah ñu iâu ba nước Đông Dương. Lào, Campuchia, Việt Nam. Mơ̆ng anŭn Việt Nam lĕ ñu hmâo Tây Nguyên, Cao Nguyên Trung Phần. Yua anŭn tơlơi anai brơi ih ƀuh mơi kiăng răk ƀiă kơ tơlơi čun kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Kơ tơlơi rĕ mă bruă kơ tơlơi anai. Anŭn anai ră anai mĕt wa, kơ mơi tơlơi čun ih ƀuh lĕ tơlơi ƀơi tơlơi màn hình anai. Kơ tơlơi Hiệp định Paris anai. Anŭn ñu lĕ Hiệp định Paris đối hướng đây, tới đây. Đối với các ñu iâu định nghĩa khác, xem Hiệp định Paris đối hướng. Yua hiư̆m pă ñu lĕ các định nghĩa khác đối hướng anai lĕ ñu ƀuh ñu iâu Hiệp định Paris về Việt Nam hay Hiệp định Paris năm 1973, Hiệp định Ba Lê là hiệp định chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam do bốn bên ñu iâu tham chiến, Hoa Kỳ và Việt Nam, Dân chủ Cộng hòa, ñu iâu Cộng hòa, bên này đâu, Cộng hòa Việt Nam Dân chủ Cộng hòa, Cộng hòa Việt Nam, Việt Nam và Việt Nam Cộng hòa. Ih ƀuh. Yua hơget lĕ kơ tơlơi anai, ta ƀuh Việt Nam Cộng hòa, Cộng hòa Việt Nam. Anŭn tơlơi anai lĕ arăng xét cho cùng abih bang kơ pul mơnuih thâo kơ hơdră, kơ tơlơi ngă anai, kơ tơlơi hră mơar. Laih dơ̆ng ký kết tại Paris ngày 27 tháng 1 năm 1973. Về mặt công khai thì đàm phán có bốn bên và nội dung chính thức của hiệp định cơ bản của dựa trên tuyên bố 10 điểm ngày 8 tháng 5 năm 1969. Phái đoàn Cộng hòa anai, Việt Nam miền Nam. Nhưng việc đàm phán để đạt được nội dung hiệp định lại chủ yếu được quyết định bởi các phiên họp kín giữa hai đoàn Việt Nam và Dân chủ Cộng hòa. Tơlơi ñu ký ƀuăn krơ̆ng anai kơnơ̆ng ñu dăp mơ̆ kơ tơlơi anai. Yua anŭn hơnai Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu hmâo cơ hội ôh kơ tơlơi tham gia kơ tơlơi ñu iâu Hiệp định Paris. Anŭn Hiệp định Paris tar ƀar lŏn ala anai. Lŏn čar ƀơi tơlơi gun tăk, ƀôdah lŏn čar ƀơi kơ tơlơi hmâo tơlơi rơngai, lŏn čar ƀơi xâm chiếm, lŏn čar ƀơi. Mơ̆ng anŭn ñu yap trong vùng Đông Nam Á. Mơ̆ng anŭn kơ liên quan kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, kơ tơlơi ñu iâu ba nước Đông Dương. Laih dơ̆ng Lào, Campuchia, Việt Nam. Anŭn ñu tơlơi guai, ñu tơlah. Ñu ăt hmâo mơ̆ng dựa mơ̆ng tơlơi luật Hiệp định Paris anŭn mơ̆n. Anŭn tơlơi tơlah guai anai lĕ hlâo dih kơnơ̆ng či pơčah đôč. Yua hơget ñu hmâo iâu arăng yap phŭn sa ba nước Đông Dương anai. Ñu hmâo ký kết Hiệp định Paris. Yua anŭn hlâo ñu tơlah guai anai čar Prăng yơh phŭn dô hlâo dih. Ñu sĕt bản đồ lĕ ñu cách vùng anai nơ Campuchia, Lào, Việt Nam. Việt Nam tui ƀơi Việt Nam kơnơ̆ng miền Bắc ñu dih. Ƀuh yơh. Yua anŭn Việt Nam hơnai Nguyễn hlâo dih, rơnŭk hlâo Bảo Đại, kiăng Bảo Đại Nguyễn Văn Thiệu. Nguyễn Thiệu ƀu dưi tah, Bảo Đại ƀu dưi tah, jao Nguyễn Thiệu. Nguyễn Thiệu ƀu dưi tah, ăt jao kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơ ñu sa ruột, sa čơlai lian đôč. Samơ̆ ñu hmâo dự họp kín ôh kơnơ̆ng kơ Đảng Cộng hòa kơnơ̆ng Bảo Đại hăng Thiệu ñu thâo. Kơ bruă ñu Hiệp định Paris anai. Yua anŭn bruă. Anŭn tơlơi anai mơi ră ruai kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă, abih bang bruă kơ tơlơi arăng mă bruă. Đa lĕ hiư̆m pă lĕ bruă ta sui ƀu mă. Laih yua hơget arăng ƀu djru ta. Ƀu yơh. Ƀu djơ̆ arăng ƀu djru ôh, arăng djru. Samơ̆ tơlơi arăng djru, yua mơ̆ng kơ ta pô, ta thâo krăn kơ tơlơi ta pô hlơi ta jing. Amăng tơlơi Hiệp định Paris anai lĕ ih ƀuh, kơ tơlơi anai arăng pơdah, kơ abih bang amăng tơlơi hră mơar. Ih čơt mơ̆ng kơ ih ƀuh yơh. Kơ tơlơi ih lăng màn hình anai, tui mơ̆ng pơdah brơi ih ƀuh. Rĭm čô ta hlơi tui duah tui lăng ƀuh. Anŭn ñu lĕ anai, ñu akŏ anai ñu lĕ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và Cộng hòa Việt Nam miền Nam lại suốt là ñu iâu lại luôn có sự phân công, phối hợp, ñu iâu nhịp nhàng, ăn ý, liên tục thảo luận với nhau trước khi đưa ra quyết định, quyết sách. Do vậy, nếu khi điều khoản hiệp định được thống nhất giữa Việt Nam và Dân Chủ Cộng Hòa, Cộng hòa Việt Nam và Hoa Kỳ, nhiều thì đoàn Việt Nam Cộng Hòa lại từ chối ký vì có những điều khuất bất lợi cho họ, nhưng Việt Nam Cộng Hòa chỉ phản đối được vài ngày. Bởi sau đó Hoa Kỳ đã đe dọa và được và buộc đoàn này phải ký hiệp định. Yua anŭn ƀơi anai tơlơi yua Hoa Kỳ brơi tơ ñu ký hăng buộc kơ tơ ñu ƀu ký. Yua hơget tơ ñu ƀu ký lĕ arăng thâo Hiệp định Paris lĕ guai anŏ mơnuih tơpul. Ñu anŭn arăng thâo. Yua hơget ñu kiăng hngah mă kiăng biă mă ñu ta nao Nguyễn Văn Thiệu hăng Bảo Đại. Ñu kiăng trŭn Tây Nguyên tăm tăm lĕ ñu kiăng rơnŭk anŭn lĕ ñu brơi ta tự trị. Rơnŭk tự trị lĕ ñu dưm, rơnŭk tự trị lĕ ñu dưm laih. Anai Y Luyết Ama Čeo. Rơnŭk anŭn ñu pă, tui hăng anŭn rơnŭk Yuan ñu iâu Bảo Đại hăng Nguyễn Văn Thiệu anŭn lĕ ñu dŏ tôn trọng ta người dân bản địa biă. Yua anŭn. Samơ̆ ñu lăng ƀu tui ôh ñu ngă anŭn lĕ ñu hmâo lợi kơ ñu ôh, ñu buộc ƀu ñu lợi dụng cơ hội anai yơh. Kơ ñu thua trận kơ ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi mă mơ̆ng anŭn yơh. Ñu thâo tơ anŭn ñu iâu tơpul mơ̆ng čar tač rơngiao. Lính Mỹ hoặc là lính của Trung Quốc, tui ta ƀuh mơ̆ng lịch sử. Anŭn ană Jrai pê ta hiư̆m pă ta iâu mơ̆ng Mi nao blah. Ơ met wa ƀing ƀôn sang. Ta hmâo iâu ƀăt kơ čar hlơi hlơi nao blah čar ta ôh. Yuan ñu pô, ñu pơsua khŏp ñu pô, tơpul ñu pô. Brơi ih ƀuh klă. Ñu iâu hơget, ñu iâu Yuan Nam. Laih dơ̆ng ñu iâu ƀing čar Mi, ñu ngă tơhan nao blah. Tơdah hmâo tơlơi dưi, ñu brơi hợp tác hăng Mi kơ tơlơi abih bang anai dih, djăp mơnơ̆ng mơnuă. Pơ Trung Quốc hiư̆m pă, Trung Quốc lĕ ñu iâu pap ñu Việt Nam. Việt Nam ƀing cộng sản lĕ ñu iâu Trung Quốc. Trung Quốc lĕ ñu iâu sơkai Phạm Văn Đồng anai tŭ jum mơnuih ling kơhan Trung Quốc lĕ dah dưi. Hmâo tơlơi rơngai lĕ, jing đảo Hoàng Sa Trường Sa mơ̆ či jŏk ih. Rơnŭk anŭn đảo Hoàng Sa Trường Sa lĕ či kơ một bãi chim đôč, ih chim đôč ñu ƀu thâo yua ñu ƀu thâo krăn ôh. Pă yŭ tô rih hmâo, ñu iâu yua thô anai, đa kuĭ anai dih ñu ƀu thâo ôh mơ̆ng yŭ tô rih. Ñu ƀuh mă pul čư̆ ñu jao kơ Trung Quốc yơh. Yua anŭn Việt Nam hă anai ñu huĭ mă ñu đom nư kơ Trung Quốc lu yơh tơ. Anŭn arăng lăt kơ lĕ lịch sử kơ tơlơi Hiệp định Paris anai. Abih bang bruă kơ tơlơi anai ñu rŭng mơai tăm yơh. Yua rơnŭk thŭn anai lĕ thŭn arăng thâo mă bruă kơ tơpul ană ƀôn sang. Rĭm čô tơpul mơnuih. Wăt miền Bắc, wăt Việt Nam, wăt Tây Nguyên, Cao Nguyên, Trung Phần. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai ñu rŭng mơai ƀu ta. Anai ñu lĕ anai. Kơ tơlơi chuẩn bị, kơ tơlơi Yuan anai. Quá trình đàm phán. Ñu iâu việc đàm phán giữa Hoa Kỳ và Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa là được Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đề xướng nhằm đạt được một nền hòa bình thống nhất ở Việt Nam. Sau nhiều lần thỏa thuận, địa điểm tổ chức này, tổ chức hội đàm được chọn là thành phố Paris, thủ đô được Cộng hòa Pháp. Thời gian đàm phán kéo dài từ tháng 5 năm 1968 đến tháng 1 năm 1973. Các bên tham gia ban đầu chỉ có việc Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và Hoa Kỳ. Kơnơ̆ng dua anŭn Việt Nam Cộng Hòa đôč. Chính thức Cộng sản ñu ƀu thâo hiệp ước kơ tơlơi Paris anai, kơ kơ tơlơi mơdah, kơ tơlơi abih bang kơ pô kơ ñu. Yua anŭn ñu hơnai lĕ ñu jing tơlơi khua kiă kriê ñu lĕ ƀing ñu lĕ thâo hmâo prăk. Jing thâo hmâo tổng thống ôh. Prăk ñu čih tui kơ rup kơ chủ tịch ñu pô đôč. Yua anŭn ih lăng ƀơi lŏn anai djăp čar arăng mơnuih hmâo lŏn čar. Ñu lĕ prăk ñu lĕ khŏm hmâo chữ ký. Campuchia ñu hmâo chữ ký Campuchia mơ̆n. Lào ñu hmâo chữ ký Lào mơ̆n. Lĕ tơ̆ng djăp čar mơkŏn, đặc biệt Việt Nam, prăk lĕ ñu thâo hmâo chữ ký ôh. Ih ƀuh, yua kơ ñu ƀu hmâo tổng thống, ƀu hmâo lŏn ala ôh mĕt wa. Ñu chỉ là tạm thời thôi cộng sản. Anŭn anai hă anai ñu rŭng ai mĕt wa. Anŭn anai hlâo abih mông laih mĕt wa kâo pap ñe Jrai New Free mơdah kơ ană ƀôn sang ta. Kơsem lăng kơ tơlơi mơdah tơlơi čun kơ ruă ruai anai. Bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ih.